Tervitus kõigile spordisõpradele. Mina olen Karl Mööl ja ma olen siin Laagri kooli staadionil ja seda põhjusega. Nimelt eelmisel aastal toimus siin meeleolukas ja huvitav jalgpalli kümnevõistlus noortele, kus osales osa 78 tublit noort spordihinge. Sellel aastal tuleb Karl Mööli jalgpalli kümnevõistlus taas. Siin samas Laagri kooli staadionil on toimumas 19 mai ja 18 august järgmise kaks etappi. Osalema on oodatud igas vanuses poisid ja tüdrukud. Lisaks seekord võivad ka osaleda lapsevanemad, õed, vennad, sõbrad, tuttavad, et veeta koos üks hea päev lastega. Selle aasta parimatele osalejatele paneb auhinnad välja Nike ning laste värskuse tervisest hoolitseb Ale Kokk, kes võetab üritust Aura Veega. Lisaks paneb Nike välja kõigile osalejatele voucheri väärtuses -25% kõigilt Nike toodetelt. Registreerumiseks kirjuta mulle moolkarl@gmail.com. Võistlusel näeme! Ja muide, jalgpalli kümnevõistlusel osaleb ka üllatuskülalisena üks Premium liiga mängija, aga selle jätame saladuseks ja vaatame koha peal.